mä unin vilanin minne. Lähden sopulle. Istun niin natukka. Kirille. Panen kuuma vettä jälleen. Panen perikä. Se on, siinä on se koosnempi marjatest. 100% se tee. Nyky tee. Vaata, mitte ei ole nagu nii juttu märkki, kus marja tee vaata. Vaata, sada saa parem, et paneb kemikaali, mis on musta teed ja kemikaali kokku, mis on marja tee. Lihtsalt tegeled siin. Ma võtsin liibuska ja ka neti asjad. Ma panen enda lõpuks. See on teine asja, mis vaheta välja. Valge suhkur vaheta tuunivaks välja, kui hakkad vahke natuke tammiks. Sest seal on niukas jama panevad sisse, mis sul tekitab rohkem viina isule. No valge suhkur on nii, vaata, ta on lihtsalt nii karmi selle molekuliga, vaata. Panen kuuma vett peale. Ta on nii karmi molekuliga, vaata. See tõmbab sul vere. No see on ühesõnaga, mingi niuke värk oli, et mu sõbra võõras seal. Mingi tabletti määreti, mingi ulme tabletti. Mm-hmm. Ja jätis suhkru järgi. Ja ütles, et põhimõtteliselt, et tabletti pole eriti palju vajale. Päris ulme. No eks tal on veel paar asja, mida on vaja regulillida. Aga no kõik elu juba ta jääb nii võrru uluks mujatre. Ta ei saa ise. Kuigi tal on vähemalt oma kod olemas, ei pea üüri maksma. Aga surutakse maa poolt peale lihtsalt. Võtle inimesele maa, metse, värk, särk olema seda olumaja. Ja ta ei saa ikka rahulikult olla, see pole normaalne olukord siis. Siis on järgelikult siin riigis, kui isegi need inimesed saa rahulikult olla. Neid peaks hoida nagu kulla tera vaata. Nendel on ju olemas, on kõik, no, neil on kelder olemas, taluhooned, mets, maa. See on jumala kõva teema ju vaata kõik kokku. Mõtle, oleks see lisaks sellel, mis sul praegu on veel, on ju niisama lihtsalt. Päris ulme oleks, eks? Hoopis teide olukord oleks, eks? Rabeleks. Puud on olemas 100% talve kütavad vaata, ei. Ja noh, ta paneb kõik ette 4-5 aastat, kui ette vajastada. Aga seal on, jah. Järelikult on see olukord lahetud nii hulluks, et ei saa isegi mõistlikud inimesed olla mõistlikult. Oota, ma toon sul tee ise äkki selles mõttes. Mul on ka sõike karvan tunne, nagu väga sitt rentsid selle kõik. Nii. Sa lükka laud mingist tolmust puhteks, ma panen korra eest ära. Remonti siin, minu korras juba. Päris tuul. Ja mõtle niukses olukorras vend, kes saab niukses asjaga hakkama. Peab mingi jamama vaata, jah, jah, mõistlik. Nad on selles mõttes riikult nagu mõtlema, et saaks kasutada. Ta on teisi vendade, kes on peas vaata. Kes ka juba teevad pidu, aga nad muud ei teegi kui pidu, nad muud ei oskigi. No sul on mõtu muud oskus ka. Et see ei ole korrasne vaata. Need ma peaks nagu kuidagi aidata seda olukorda. Niukest, ütleme niimoodi, et sõprad osas võiks ka aidata, nad otsib ise normaalselt tegelasi kokku vaata, sest nad panevad ka asotsiaalses olukord inimesed ja on hakkasid lugema, et asotsiaalses alla mõtlevad ka seda, et ei ole vaata sotsiaalismi, noh selle, võibolla see ongi, et ei ole sotsiaalismi all osati vaata, aga mõtled osati on see, et inimesed ei saa, kuidas sa nimetas inglis, ma olen igas mingi nüüd sõna pandud, et ei suhte teist inimesed vaata nagu, ja see nimetabki seda sama sotsiaalismi, noh selle sama sõnaga nimetabki seda asja. Aga ise teevad üks olukorral, et ei saagi nagu ülejäänud ühiskonnas kihtidega normaalselt suhelda. See on teema. Kuule, ma panen sulle ühe piibu jääre. Siis vaata kohe, kas võtad käe värine ära või mis sa teeb. Tegelikult on nemad ei vaata, kui on... Sul on vaata, see on mul eriti eliitkraam, seda on nii vähe järgi, aga seda... Eliitkraam? Seda võtad, ütleme, niukse väikse koguse, aga mõtled väga, see on nalja tegu, nii väike koguse. Sa naerad selle peale, kui näed, kui ma vähema panen. Ja siis kui võtad ära, saad aru, et hoopis see ei olegi nii naljakas. Ja selles mõttes, et naljakas võib olla küll tekkida. Enda aga põhjalikus. Aga ta ei ole selles mõttes, et nalja tegu vaata. Et ikka tõsine tea värk. Aga vaata, nad enamus raisk on noored. Sellega, et nad panevad lihtsalt üle liia ja raiskavad, et nad ei oska keskendada. Aga see on niisugune, no see on veel kvaliteedi poolest, nad niisugused täitsa suksid. Tavaliselt need, mis hästi tugevad on,
teba on liiga karmid vaata. Aga nii, et ta ei ole karm, aga ta on hästi tugev. Selles mõttes on hea. No hästi õrnad sutsuga on ka karm, nagu, aga mitte nii karm. Et... Ütleme, et tavaliselt on, kuna sul on tegelikult vaata mingisugused muud vaata mingisugused, räägitakse, et sul on siin, sa mõtled liiga aktiivselt, et siis tavaliselt juhtele arvutele isegi vaatselt ei tohi anda. Liiga aktiivselt mõtlevad, ja siis hakkad nüüd liiga üle mõtlema. aga siis ma mõtlen, et kuna sul oleks nagu nii muidu pidanud otsima mingit Tilbermanni endale kuskilt, siis sul on mõte, et proovime vahepeal seda, vaatame, kas on mingisugune ja annab üks asja välja, et võrdusel kogus. Ütleme, kui see sama väikse kogus alkoholi võtab, siis see ei saakski mitte midagi. Ei, see oli siis liiga palju isegi. Selles mõttes, et okei. Vaata, mäletad, tavaliselt räägivad, et üks gramm teevad päevad, seda koti päevad vaata. See on siis, kui sa näed minu graamile, ma panen nüksse kogu selle vaata. See on nüksse lennukre. Siis on lihtsalt aru, mida need teised vedas, aga suured, oma suu korepi pööd. Pova ei õiget graami, siis mida see kõrselt tossalt nii samal. Pova õiget graami. Kus kõrad võtsus on välja nüüd? Ja see kõik sellega, see on one hitter, see on see trikk vaata. Kaustad tühjaks. Ja trikk on sellest, et ühe korra pealt suudma ära temadata vaata. Ja kõike sisse ja puhast õhku peale ja hoiad kohtud üle. Vana ainult seda ei oska, et on ainult piigutama võtta. Hakkavad algus, oma tõmman nad põlemal ja siis on nii vara kadunud põlema. See on hoopis teine efekt vaata. Ühe korraga. Pisse, kui suudad seda ära teha, siis on teema nagu. Ja mõtle, et mingi hea suus, siis on nagu suunal on hea. Tahad jõu kõige proovida või? Hoian sulle suus ise või? Keskendud. Kops tühjaks ja siis ei ole korraga keskendud. Ja kui veel siia. Ja nüüd kohast peale. Nüüd oli sees mõndagi. Kas vangis trikki sees oli, siis on puhas vaata 100%. See välja ei ole mõnes võtse vaata. Mida kaua sees hoiad, see kaugub ka parem on. See ei ole niisama mingi moja asi, et puhutad tossu vaatri, kui teevad mingit koobikud. Ei, seda on puhas kraam, siis tossutad. Kõik on hea kraam, teeb sees hoida. Ja sa seti kirjust ära kohtsud, et sees tuleb. Siis on teema, jah. Ja nüüd mõtled, et vau, tegelikult ma olen päris tark poiss ja ma saaksin maailmas päris huvitud asju teha. Juhu mõtted tulevad kohe pähele, kui siin võid oleks nagu pidevalt hea, et nõndki taga aastaks. Ja päris teemale. Väiksed teed peale või väiksed tee ahted ja... Kurrat minu katlas tuleb igasugune süsireel. Ei no ütleme, et see võib see on vaata väike, vaata on ju intelligentse kogus on teine. See ei aja kusele, vaata rämpsu vähem maailm on, noh. Ei ole pudeli taarat korjamale. No tegelikult vaata, kui palju kasuliku tegurid, juba ainult selle järgi vaata. Ja samal ajal mõtlema, see lükka väike tuleb siigi sotsiaaltööd ja siis tuhkagi ei näe vaata. Vaata, kõik on nagu chill vaata, nii pudelid ei ole kuskil vaata, nii teiega trikid näe. Mina sa viimalt Ma vales võtsin enda püüü. Mingisugune võtsin ja näedad see Elisabethi ajaloo film oli. Ja siis ma vaatsin, et loo see tiit... Kus see teeb seal? Magas võib-olla küllil ja... Ta on kaineks vist saanud. Vist ei ole ka, sellepärast me arvan, et mingi teine nend, kes vajavad jääda proovist ära vaadi. Ta on nii, kui inimene proovib kaineks saada, siis tulevad mingis tegelased proovivad purjus nüüd teha uuesti. Ma ütleb, et kas mingis variantid kõik lõppasid muud ära, üks proovis ja teile proovis. Ja see on kõik teid kurale saadud, ei? Nüüd tuleb järgmine vend, kõige vaata, kui ikka ju külas käib, loo siis ikka suudu, isaks sõbrast ikka võib võtta, vaata, käib tõvõdru. Ja nemad sinna käivad, noh. Ja saavad nemad ikka alati kui enam sinna vahele, aga noh, ütleme, kes vaikselt uks kindi vahel, see on magane öö, on, noh, ma jääb rahul, noh, ta pornot vaadata, noh, segalt, noh, kui jääb ees onama nalja teed, noh, noh, mõik kasi lõvad ütleda välja lukse jääda, noh, kuidas? Ei olnud täis, aga ta oli, ma arvan, et käis võtmas nagu kuskilt seal mingi sõbra, et tuli päeval vaata, ma arvan, et sealt võitis mingisugust... Ega see ei, noh, seal mingisugune lükke sõber, ma tuleb, oh, mul on vaja mingit juhet parandada, vaata, ja tal on juhet vaja parandada, nagu. Ja mina käiks seal ikka istuvad ja tegelikult sõpruse pärast, vaata, inimene kutsub külla, teid, kaine peagi julgeti küsik kutsuda külla tänapäeval. No ja saab inimese suhtlust ja siis nad muu seadus vabandada välja, siis panavad kudel lauale. Tegelikult ei ole vajagi seda No meie võtame teed need, eks ole? Ei, ta toigi võtsi. Kuule, siis on kraami... Täitsa rahulik on, jah. Ei ole midagi julluga nägit, eks ole?
chill. Ütleme niimoodi, et vaatame, kes seda on. No, ta pole käe värisenud veel aidan üle. Teine käe on sirgele. Pool kätte nüüd, pool keha juba sirgele. Aga siis tuleb mõelda, et selle füüsilise rakkumise osas, selle ees raudselt saab ka võtta, on veel olemas mingid omakorda ainud, vaata, kaks kokku panna nagu. Ütled, et füüsilise asjaks lükkab paika, teine oli ka mentaalse rahulikuks nagu. Ja võtta, aah, jah, või hankab, või tõvis seal mõttel. Ütled üks vande sõnad ja putsid kõik ühes lauses, siis jääb ei sobi. Aa, sul on see DVD menüü, mis seal on. Ma mõtlesin, et jah. See on, kuule, see on mingi hea film, äkki pole teale. Mingi naine oli seal pildis või? Aa, võige jah, ma käisin, magasin vahepeal, mis läksin üles, mõtlesin, et tuli üle ja vaatasin kellel. Seal oli jah mingisugune, kuigi vaadas jällegi see, et oda äkki on hea teema või ei ole hea teema. Ma tahaks nüüd, kus mingi nais kangeline on. Ja filmid tunduvad tegelikult ekstra levelile ligifilmidele sellega. No, seda küll, jah. Kuradi. No nüüd on küll tüsida. Nüüd sa saad võimalust, et lase püsida vaimudel, et nad taskasid siin vandumisel. Käisid. Kunn on koomas, Rents on noh pool tahe, sõike sada taarat on ümber mingi korrali viina kudelikus tead sõlepet sulle. Tõra laud on nagu äkki ära ja siit viiakse pidema. Jaa. See on nüüd veri korral kuulm. Ei, see ongi, et osad on tulm. Valida nüüd. Tundub, et sellepärast olla, et vaata, kuna sul on hea süda, siin on inge tahavad nad kätte saada. Saad nad proovid siin panna nii raskes olukorda, kui siin jää lõpuks muud üle ja lähedki valele teele. Ka võimalus. Oi, nendel on väga hea mõte, hea suure rojaalse südamega inimesed, kui nendega nad saavad iga täiki kriminaalide ideid välja põeldele. Vaadad sa neile kanepi saladust jäänare, las need joovad edasi idioodid. Kui samas ütleme, need, keda mõistlik ära päästavad, mõistlikud näinud, need peab kõrvale tõmmata ja öeldele, siin on hoopis muud paremad värgid. Siis vaadad, need, kes jobud on, need hakkavad värmumana, vaata, nad ei oska seda hinnata. Aga lõpuks võib saada kõik normaalis, me ei teagi. Nii ta paraku on, kõik saab normaalis. Kõik saab normaalis. Üks vend saab kuretti, et sa üldse normaalis. Ma pane sama aise liigupole, mis oli. See käis küll. Õngi nad jääse mehe pildiga. M uute. Mäledad sigu või? Oli seal mingisugune aine teed või? Nüüd on mingi asjalikum. No mitte mingi pildi jaoks, et nüüd on mingi esistus kõrge. Vahes on jama, vahes paneks naised mängima mingit mitte nais karakterit vaata, mis ei olegi, ta ei saa ise ennast nagu mängida. Oho. Siin on mingisugune... Pult, sellel ei ole, otsin taga. Ei, see on niimoodi väga hästi ja see pole pulti väga kõik. Kõlarit ei saa järgi olla. Aa. Ta kõlarime veel. Keskkõlar ja kaks äänmist on, aga supakat ja siis kahte ülenud või see kuradi viit ülenud või palju. Ei ole. See pole hullu, aga peasi, et see teema ju tõita hästi pikkend korras ja liigub. See pole hullu, see ei saa olla. Formaadi juures. Saad lihtsalt selle seal. Noh, kuidas sul hinnang on siis siiamaani? Hinnang? Noh, selles mõttes see... Pilt on täitsa rahulik, jah. Et mõtlem, selles rõõvaks valitsus tasust anda küll, jah.
Ei, valitsus ei piibu, peaks aru küll vaata. Ahahaha. Ma olen tegelikult vaata, altsi asema, aga seda nagu, niisama. See on palju odavam ka nagu. Selles mõttes, et ja see nagu ei teeks mingit kola vähem vaata, noh, mustust vähem või, iga pidi parem või. Ei aisi ka. Noh, et vaata, tavalis suitsu teed jääb nükkune koni aisa ülesse vaata. See on suts ja... Suts ja kui? No ja ütleb, okei, vahest võib isegi nüksatsu teha, keereb korraliku jointi vaata. Nii on teistsuguse tripi jaoks. Aga mis veidre vennad, sa nende nägid, on mingisugune punane, mingi sviitere ümber jubel musklis nagu... Seisab seal käes nagu oleks mingi gei porno filmis. Aga nüüd see vennad tuleks kohe vaata veidrad, et kes leivad, saavad mingi asja kätte ja siis löövad teise maha vajavad kallale. Nüüd see, et meil on noha selge andjad vennad, nende tuleks perekond ka ette võtta ja sõbrad. Sellepärast läbi küsida neile, kuidas üldse hoidsite nüüd, kes te ei näinud, et võtti viilik peast. Austust üldse ei ole. Lipsuga vend, vaata ei ole muidugi teile koomitud. Kui teda autovaatri väljas mingi vend lipsuga, see ei ole mis. Läksid õnge ja need lipsumehed. Mis tõvitab teravne seal on? Kohka mingi DVD-le. Omakorda DVD-le, siis saame kohta info DVD-kohtele. Oot, kus on DVD-le. Miks see vend, kes teda seal joonel hoidis, ei lasnud põhimeest? Ta oleks kohe põhimeest esimesena. Aa, nad ei tea, nad tegid nagu nad ei tea, kes see on. Kaamera meil hakkab pea ringi käima, kui nad nemad seal ringis. Kaamera meil hakkab pea ringi. Aega veel suits oli ambus või juhkõrgi tapa lahiga piida vette peab suitsu veel edasi või suits ambus muu seas kahe autobaasi sõjame koolist ta käis või see oli nagu kit vaata see autobaasi Tamma auk nüüd olema. See on mingi eriti militaristik kuulikindel teemal. Kõik. Niimoodi kuulik ja põrka tegelikult selliste reelvale kuulik küll juba. Kui sul on ka kuna... Lasi, kui tegid kuuldul ühe poole, siis see lendas teisele poole. Füüsiliselt peaks hoopis teisele poole. Jah, seda kuulik. Nüüd siis Benjo vaagi kuskil mingi vaadi õhtu. Buss. Kannavad siis bensiini seal bussid nii palju. Vaata, muidu oli kuuli kindel, aga bensupaagi koht seal kohe. Mis nad seal head? See on mingi hea film, mida nad seal väga taga ajavad. See on võibolla need ninja turtlesid neljas osare. Hoopis teistugused kaklus võtted, päris huvitav stiil pildi film selle, võib-olla ei lükkas väga eitu väga täinud. Numberi päevad meelde, 84 kui ta jääb selle sõidab vaata, mis käpab nii kättele. Mõisti
kuule, et jah, kui teba visakas, niimoodi võitis kogu ohvri ära, ma... Ma see muidugi, et ta viga on, et ellu jätis selle mehe, kes juba maa peal oli ja see teada tuleb järgi sulle. See on salgus. Oh, päris huvitav, eel lugu niisugune, siis panevad teemad. Kuigi tegelikult päevas on enamasti piisab ühes piibust. No ütleme niimoodi, vahest võtaks niimoodi ööpäeva jooksul peab kolm. Aga see on siis, kui kõva tripi perioodil oled. Või siis järjest niimoodi hästi korraga, hästi palju.